¿Cuánto sé de rock? Vamos a hacer un test a ciegas. Vamos a escuchar pequeños fragmentos de canciones y tenemos que adivinar cuáles son. A ver si realmente sabemos de rock o si somos puro bla bla, somos unos poser. La verdad, no les voy a echar mentiras, soy Darks. Vamos. Esto es Led Zeppelin. Ah, ¿cómo se llamaba la canción? Days and I Confuse, creo. Pero no me acuerdo bien. Pero es Led Zeppelin. ¡Adiviné! Song 2. Blur. ¡Woo! Si no lo conociera, estaría en problemas. Don't Stop Me Now. Radiohead, No Surprises. Me encanta este tema. Es un clásico, ¿no? Pero me encanta. De Who. Pero no sé el nombre de la canción. Es de Who. Pero no me acuerdo el nombre de la canción. No me piden tanto. Won't get fully it again. Esto es, por casualidad, puede que sea Queens of the Stone Age. No sé. Sí. Este es Mick Jagger, son los Rolling Stones, pero no sé qué canción es. Estoy replanteándome mi supuesto amor por el rock. Hotel California. Welcome to the Hotel California. Sí, pará. Es de Hotel California. ¡Ah! Se me fue de la. El. Pará. Porque yo los conozco. Pero estoy pasando por un estado de poca retención de memoria. Eagles. Ahí está, ahí me acordé. Estoy haciendo trampa, no debería parar. Se me fue del cerebro, les juro. Pero sí, Eagles. Black Sabbath, pero no sé el nombre de la canción. Paranoid, claro. The Strokes. Ay, Dios, estoy muy lenta. Reptilia, The Strokes. Yo soy mala para los nombres de las cosas, así que soy mala para estos quiz. No sabía. Estoy confundida. Si te digo que lo sé, te estoy mintiendo. No, pensé que eran otros. Menos mal que no dije nada. The Cure. Oh, Boys Don't Cry. Esto tiene pinta de algo más moderno. No, nada que ver. Can't Stop de los Red Hot Chili Peppers. Me encanta el sonido de guitarra de los Red Hot Chili Peppers. Esa guitarra que suena más cruda, con una distorsión suave. Me gusta mucho el sonido de la guitarra de los Red Hot. The Police, Message in a Bottle. Incubus tiene un cover de este tema que está muy bueno. AC/DC, Pain in Black. No dije eso. Back in Black. Pain in Black. Me lo confundí con los Rolling Stones de golpe. Bueno, se parece. Esto es de Doors. Ahora, no me preguntes cómo se llama la canción porque no recuerdo. Pero es de Doors. Si esto fuera un examen, yo ya hubiese desaprobado. The Killers. Mr. Brightside. Iggy Pop, perdón, malísima, pero no me acordaba. System of a Down, Wake Up, no Make Up, Chop Suey, o cómo se pronuncia eso, Chop Suey, Chop Suey, Chop Suey. No puedo saberlo todo, chicos. Los Pixies, Where is My Mind, tema que está en la peli de Fight Club. Qué buen tema. Placebo hace un cover de este tema, está bastante bueno también. Linkin Park. Siempre me equivoco si está In The End o Nam. In The End. Me confundo In The End a veces con Nam, porque tienen algo parecido.
siento que estoy muy perdida en este momento. Wonderwall, Oasis. ¿Qué versiones? No es la versión de estudio. Estoy pensando. Van Halen. Jump. Decime que lo dije bien. ¿Se llamaba así? Esos sintetizadores no se olvidan. Sí, la conozco, pero no. No me acuerdo de quién es. Tame Impala, sí, pero no me acuerdo. Black Hole Sun, Soundgarden. Al toque la conoces esta, ¿eh? Si no, replantéate la vida. ¿Qué es esto? No conozco. Ah, Should I Stay or Should I... The Clash. Ni idea. Lo conozco, pero no. Estoy sufriendo mucho, no sé quién es. ¡Ah! ¡Sí, YouTube! ¿Quién es? ¿Quiénes son estos? ¿Quién los conoce a YouTube? Switch Out of Mind, Guns N' Roses. ¿Se dan cuenta lo mal que estoy que me olvido el vocabulario básico? Como Switch Out of Mind, que es un vocabulario básico. Take me out de Franz Ferdinand. Ponen bandas de mujeres. Hay mucho rock femenino, ¿eh? No entiendo por qué no ponen nada de mujeres. How I wish you were here. The Pink Floyd. So you think you could tell. Losing My Religion, the REM. Ivana. Smell Like Teen Spirit. La mejor tapa de álbum de todo el universo. Heroes, David Bowie. Lo conozco, pero... Ah, ese me fue de la... Conozco la canción, pero no sabía quién la canta. Seven Nation Army, White Stripes. Metallica. Enter Sandman. Enter Sandman. Los Beatlitos. Don't Let Me Down. Don't Let Me Down. Pearl Jam. Jeremy. Arctic Monkeys. Do I Wanna Know. No me acuerdo el nombre de la canción, pero... No sé... Boulevard of Broken Dreams. Yo era muy fan de adolescente. Are You Gonna Be My Girl? Shit. Lo pasaba todo el tiempo en MTV. Obvio que lo ibas a ver. Soy generación MTV. De fines de los 90 y principios del 2000. Richard and Touch, Beach Mode, Personal Jesus. No tengo idea. Foo Fighters, The Pretender. Una fuerza este tema, me encanta. Por fin pones una voz femenina. Esto es Heart. Barracuda. Es la última de esta, creo. Y no voy a saber cuál es. Ah, y esta es The Yes. Pero no sé el nombre de la canción. ¿Es Yes? Pará, no veo. Yes, yes. No conté ahora, lo voy a contar después en la edición. Y voy a poner cuántas supe. Pero no estuve tan mal. Creo que la mayoría las acerté bastante. También pusieron clásicos. O sea, como clásicos, clásicos. Déjame vos en comentarios cuántas supiste. Gracias a mis Patreon por colaborar con el canal a través de este medio. Nos vemos pronto en otro video. Chau, chau.